Seigneur mon Dieu, dans ce silence qui enveloppe la nuit et apaise la course du jour, je me retire dans tes bras, le cœur ouvert, sans masque, sans hâte, seulement moi et ton regard aimant. Je viens tel que je suis, avec tout ce que j'ai vécu, tout ce que j'ai ressenti, les marques de ce que j'ai traversé aujourd'hui. Et avant toute demande, avant toute plainte ou supplication, je veux commencer par te dire merci. Oui, Seigneur, merci. De toute mon âme, avec toute sincérité, avec tout le souffle qu'il me reste après une journée intense. Merci. Merci parce que, même dans les petites choses qui passent parfois inaperçues, je sais que ta main était là, dans l'ouverture de mes yeux ce matin, dans le pain sur la table, dans l'air que je respire sans y penser, dans le soleil qui a réchauffé ma peau ou la brise qui a rafraîchi mon âme, dans les rencontres, dans les étreintes, dans les paroles échangées, dans les silences respectés. En tout, je t'ai vu entre les lignes de ma journée. Et même lorsque je ne t'ai pas perçu, je sais que tu étais à mes côtés, comme tu l'as promis. Je ne te délaisserai pas. Je ne t'abandonnerai pas. Aujourd'hui, peut-être ai-je été distrait. Peut-être me suis-je irrité. Peut-être ai-je échoué à aimer comme tu m'aimes. Peut-être ai-je porté des fardeaux qui n'étaient pas les miens, ou tenté de contrôler ce qui dépassait ma portée. Mais maintenant que la nuit tombe, je dépose tout cela devant toi. Je te remets, Seigneur, ce qui a bien fonctionné et ce qui a échoué, ce qui m'a fait sourire et ce qui m'a blessé. Je ne veux rien emporter de tout cela dans la nuit. Je veux m'endormir léger, comme un enfant dans les bras de son père. Pardonne-moi, Seigneur, pour les paroles dures que je n'ai pas su retenir, pour les pensées qui ont attristé ton esprit, pour les occasions de faire le bien que j'ai laissé passer, par peur, par orgueil ou par simple négligence. Je ne viens pas avec des excuses, seulement avec un repentir sincère. Je ne veux pas finir ce jour sans me réconcilier avec toi, sans me réconcilier avec ma propre conscience. Purifie-moi par ta miséricorde et renouvelle-moi par ton amour. Merci de m'avoir gardé debout, de m'avoir enseigné, même à travers les luttes, de m'avoir montré que ta bienveillance ne dépend pas de ma perfection, mais de ta fidélité, de me rappeler que ton amour ne varie pas selon mon humeur, et que ta présence ne m'abandonne pas dans les jours sombres. Merci d'être le Dieu qui demeure, qui soutient, qui console, qui accueille, même quand le cœur est brisé. Je sais qu'il y a des choses que je ne comprends pas encore. Je sais que je porte des questions sans réponse, des blessures encore ouvertes, des prières qui semblent ne pas avoir atteint le ciel. Mais malgré tout cela, je te rends grâce, car la vraie foi, ce n'est pas attendre que tout soit résolu, c'est faire confiance même dans l'obscurité, même dans le silence. Comme il est écrit, même si le figuier ne fleurit pas, je me réjouirai en l'Éternel. Aujourd'hui, je choisis de te remercier sans tout comprendre, parce que tu es Dieu. Et cela me suffit. Merci pour la force que je ne savais pas avoir, mais qui est venue de toi, pour la paix venue sans explication, au milieu du chaos, pour les portes qui se sont ouvertes, et aussi pour celles qui se sont fermées, car je sais que toutes choses concourent au bien de ceux qui t'aiment. Et je t'aime, Seigneur, avec toutes mes limites, avec toutes mes chutes, je t'aime. Et cet amour, même petit devant le tien, est sincère. Je te rends grâce pour la vie de ceux que j'aime, pour chaque personne qui a croisé ma route aujourd'hui, pour chaque opportunité de grandir, même dans la douleur, pour les moments où j'ai pris une grande respiration et poursuivi, même quand tout semblait trop lourd. Car en cette respiration profonde, c'était ton esprit qui soufflait du courage en moi, et je ne le réalise qu'à présent. Je veux que cette nuit soit un autel de gratitude, que ce moment avec toi soit plus qu'une prière répétée ou une habitude religieuse. Je veux qu'il soit réel. Je veux te rencontrer dans ce silence. Je veux entendre ta voix au plus profond de mon être. Parle-moi, Seigneur. Même si je n'entends pas avec mes oreilles, parle à mon âme. Touche les endroits les plus cachés de mon cœur. Tu me connais entièrement. Tu sais où ça fait mal, où ça saigne, où ça s'est endurci. Et pourtant,
tu viens avec tendresse. Quel amour est-ce là? Merci, parce que la nuit ne m'effraie pas, parce que je sais en qui j'ai mis ma foi, parce que l'obscurité ne t'empêche pas de voir, parce que même lorsque tout se tait, tu es encore présent. Comme il est écrit, le gardien d'Israël ne sommeille ni ne dort. Tandis que je me repose, tu veilles. Tandis que mes yeux se ferment, les tiens continuent de me protéger. Je te remets ce jour, chaque heure, chaque seconde, chaque geste, chaque pensée. Je ne peux pas le refaire, je ne peux pas revenir en arrière, mais je peux te le consacrer. Que même ce qui a été imparfait serve de leçon, que même ce qui a fait mal serve de croissance, que ce jour, avec toutes ses imperfections, soit comme un encens qui monte jusqu'à toi. Reçois, Seigneur, cette offrande simple mais vraie, ma gratitude. Et maintenant, comme quelqu'un qui se couche dans les bras d'un Père qui aime et protège, je me prépare au repos. Non pas parce que je le mérite, mais parce que je te fais confiance. Non pas parce que tout est réglé, mais parce que je sais que tu tiens les rênes. Et cela me suffit. Reste avec moi cette nuit, Seigneur. Et que ce premier pas dans la prière soit seulement le commencement d'un repos rempli de ta présence. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que je me tiens à nouveau en silence devant toi, après t'avoir remercié pour le jour écoulé, je viens avec le cœur ouvert, sans masque, sans justification, sans détour. Je viens parce que j'ai besoin de toi. Je viens parce que je reconnais, j'ai péché. J'ai échoué, Seigneur. Et s'il existe un lieu, ce soir, où le silence devient sacré, c'est ici, là où mon âme te confesse ce qu'elle porte. Je sais que rien n'échappe à ton regard, mais malgré cela, j'ai besoin de le dire. Car la confession n'est pas là pour t'informer, mais pour libérer mon âme de l'ombre que je cache à moi-même. Aujourd'hui, à un moment ou un autre, je me suis éloigné de toi. Et peut-être ne l'ai-je même pas remarqué. Peut-être que c'était une pensée que j'ai entretenue en sachant qu'elle ne te plaisait pas. Peut-être que c'était un mot lancé à la hâte, sans amour, sans patience. Peut-être que c'était l'orgueil que je n'ai pas voulu abandonner, le jugement que j'ai prononcé en silence, le regard indifférent porté à celui qui avait besoin de moi. Ou peut-être que c'était dans l'omission, le bien que j'aurais pu faire et que j'ai choisi de ne pas faire. Je ne veux pas minimiser ce que j'ai fait, ni déguiser la gravité de ce qui pèse sur moi. Je veux simplement tout exposer à la lumière, car je sais que là où il y a un repentir sincère, il y a une grâce abondante. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Première lettre de Jean, chapitre 1, verset 9. Et c'est pour cela que je viens, pour être purifié. Seigneur, pardonne-moi pour les fois où ma foi a été faible et où l'anxiété a parlé plus fort. Pardonne-moi pour les paroles non empreintes d'amour, pour les pensées impures, pour la dureté de mon cœur. Pardonne-moi quand j'ai mis ma confiance en moi plutôt qu'en toi, quand j'ai voulu contrôler les circonstances, quand j'ai tenté de résoudre par mes propres forces ce que toi seul pouvais transformer. Pardonne-moi d'avoir cherché des réponses immédiates sans avoir un cœur prêt à obéir. Combien de fois ai-je couru vers les distractions au lieu de courir vers toi? Combien de fois ai-je préféré le confort du monde à l'appel de ta vérité? Et même lorsque ta voix m'appelait au repentir, combien de fois ai-je fermé mes oreilles, faisant semblant de ne pas entendre? Mais pas cette fois. Cette fois, je me rends. Je ne fuis plus. Je reconnais, Seigneur, je ne suis que poussière, et sans toi je ne suis rien. Tu m'as formé de la glaise, et tu connais chaque inclinaison de mon cœur. Et pourtant, tu m'aimes. Cela me bouleverse. Cela me touche profondément. Parce que ton amour ne dépend pas de ma performance, mais de ton essence. Et ton essence, c'est la grâce, c'est la miséricorde, c'est la restauration. C'est pourquoi je me prosterne devant toi, comme David l'a déclaré dans les psaumes. Tant que je me taisais, mes os se consumaient dans ma plainte de chaque jour. Mais j'ai confessé mon péché à toi, et tu as pardonné la faute de ma transgression. Psaume 32. Moi aussi je confesse, Seigneur, car je veux respirer à nouveau. Je veux retrouver la légèreté. Je veux marcher sans ce poids dans l'âme. Lave-moi, purifie-moi,
Restaure en moi ce qui a été corrompu. Efface par ta miséricorde les traces de l'erreur. Je ne suis même pas digne de te demander cela, mais je m'appuie sur ta promesse, sur ta bonté, sur le sang versé sur la croix, qui ne fait pas que pardonner, mais transforme. Seigneur, je ne veux pas seulement être pardonné, je veux être changé. Restaure ce qui a été brisé, la sensibilité de l'âme, la tendresse dans le regard, le désir d'obéir sans résistance. Enlève mon cœur de pierre et donne-moi un cœur de chair, comme tu l'as dit par ton prophète, un cœur qui accepte d'être enseigné, qui s'incline avec révérence, qui reconnaît ses torts, qui ne cherche pas d'excuses, mais se remet entièrement à toi. Je ne veux pas vivre dans l'ombre de la culpabilité, mais je ne veux pas non plus ignorer ce qui doit être corrigé. Je veux vivre à l'ombre de ta grâce, avec une conscience purifiée, non pas parce que je suis bon, mais parce que j'ai été lavé par ton amour. S'il y a en moi quelque voie mauvaise, révèle-la-moi. Montre-moi là où je résiste encore, là où je suis têtu, là où je cache encore des parties de ma vie qui ont besoin de ta lumière. Je ne veux pas de secret entre nous. Je veux de la transparence, une intimité réelle, une relation profonde. Seigneur, apprends-moi à me repentir non par peur, mais par amour pour toi. Apprends-moi à haïr le péché non par crainte des conséquences, mais parce qu'il blesse le cœur de mon Père. Je veux te plaire, je veux être saint, comme tu es saint, mais je sais que je n'y arriverai pas seul. C'est pourquoi je me rends. Viens, Saint-Esprit, et révèle-moi ce que je dois abandonner, ce que je dois confesser, ce que je dois te remettre. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 139. Et quand les souvenirs de mes fautes reviendront, quand la honte voudra me hanter, quand l'ennemi voudra m'accuser, que je me souvienne, j'ai déjà été pardonné, que mon âme apprenne à se reposer dans la vérité de ta parole, que je ne porte plus de culpabilité déjà effacée par le sang de l'agneau. Cette nuit, Seigneur, je te remets aussi le poids de ma conscience. Je te remets mes peurs de ne pas être accepté, les mensonges qu'on m'a dit et ceux que je me suis répétés à moi-même. Je te remets mon histoire, les erreurs que j'ai commises, les chemins tortueux, les lieux où j'ai trébuché. Et je te demande, écris un nouveau chapitre. Restaure ma dignité, aplanis les sentiers, apprends-moi à recommencer. Même si ma prière en ce moment est remplie de larmes, je sais que ce sont ces larmes qui purifient, car il est écrit que tu ne méprises pas un cœur brisé et contrit. Et c'est ainsi que je me tiens devant toi, brisé, abandonné, dans l'attente de ta compassion. Et je sais que tu ne me rejetteras pas. Je sais que tu ne me chasseras pas de ta présence. Au contraire, tu ouvriras tes bras, comme le père qui court à la rencontre de son fils prodigue. Parce que ton amour ne change pas, parce que ta miséricorde se renouvelle chaque matin. Et même maintenant, même cette nuit, elle est là, vivante, réelle, présente. Merci de m'écouter, merci de ne pas te lasser de moi, merci de ne pas abandonner, même lorsque je trébuche tant de fois. Je m'abandonne maintenant à ton pardon. Et comme quelqu'un qui sort du bain, propre, je veux m'allonger avec l'âme lavée. Je veux dormir en paix et me réveiller demain changé, plus humble, plus conscient, plus disposé à vivre pour te plaire. Fais de moi un homme nouveau, une femme nouvelle, pas seulement quelqu'un qui parle de toi, mais quelqu'un qui vit pour toi. Et que toute cette confession, toute cette douleur, tout ce repentir soit le sol fertile d'une vie renouvelée, d'une foi purifiée, d'un cœur qui bat à l'unisson avec le tien. Pardonne-moi, Seigneur, et restaure-moi, au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, après t'avoir remercié pour cette journée et avoir confessé tout ce qui pesait en moi, je viens maintenant dans ce lieu de reddition, avec une supplication profonde au fond du cœur, une supplication qui jaillit de l'âme fatiguée, de l'esprit qui aspire au repos, et du cœur qui crie après ta présence en cette fin de soirée. Je te demande, Seigneur, de te pencher encore une fois sur moi, sur cette maison, sur chaque pièce de ce foyer, et d'étendre ta main protectrice.
Que ta paix envahisse ce lieu, non pas comme le monde la donne, mais comme toi seul peux la donner. Une paix qui garde, enveloppe et apaise. Seigneur, je me retire maintenant non seulement physiquement, mais intérieurement. Je me retire en toi. Je me cache sous tes ailes, comme l'oiseau qui se blottit dans la sécurité de son nid. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91. Et c'est dans ce refuge que je veux me reposer cette nuit. Non seulement mon corps fatigué, mais aussi mon âme, mes pensées, mes émotions, mes peurs, mes angoisses qui souvent s'intensifient dans l'obscurité de la nuit. Je dépose tout cela maintenant devant ton autel. Je crie vers toi pour ta protection, Seigneur. Protège cette maison par ta puissance invisible. Que les anges qui te servent se tiennent autour de chaque porte, de chaque fenêtre, de chaque recoin de ce foyer. Que tout esprit de confusion, de perturbation ou de peur soit repoussé au nom de Jésus. Que cette nuit soit consacrée au Seigneur, comme un territoire de paix et de sécurité. Que ton esprit demeure ici, et qu'aucun mal ne trouve d'accès. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les arrache au danger. Que cette promesse s'accomplisse sur moi et sur les miens cette nuit. Protège mon esprit, Seigneur, des pensées agitées. Combien de fois nous nous couchons sans vraiment nous reposer? Le corps est allongé, mais l'esprit continue de courir, de ruminer, de craindre, de calculer le lendemain. Je te prie, viens et calme les eaux de mon être intérieur. Que ton esprit soit comme un baume sur mon esprit. Apaise chaque pensée. Éteins par ta paix les voix qui troublent, les bruits de l'anxiété, les projections de la peur. Apprends-moi à te faire confiance, au point de pouvoir abandonner le sommeil sans résistance. Garde aussi mon cœur, Seigneur, car je sais que bien souvent, nous nous couchons avec des blessures ouvertes, des paroles qui ont fait mal, des frustrations accumulées. Et ces choses, quand elles ne sont pas guéries, s'enracinent pendant la nuit. Je ne veux pas m'endormir blessé, amer, méfiant. Je veux m'endormir léger, guéri, traité par toi. Scrute-moi encore une fois, même à cette heure, et guéris ce que je ne peux pas toucher moi-même. Que ton amour soit la dernière chose que je ressente avant de m'endormir. Je te demande des rêves paisibles. Seigneur, veille même sur mon sommeil le plus profond. Que mes rêves soient visités par ta présence. Qu'aucune influence maligne, aucun effroi nocturne, aucun souvenir douloureux n'ait autorité sur mon esprit endormi. Que l'atmosphère de mon sommeil soit consacrée à toi, comme un temple de paix où le Saint-Esprit habite et règne. Que je me réveille renouvelé et non troublé. Que je me lève avec espérance et non avec crainte. Seigneur, je te présente maintenant ma famille, un par un, chaque visage, chaque nom, chaque histoire. Prends soin d'eux pendant qu'ils dorment. Visite chaque chambre avec ton amour. Touche ceux qui ont pleuré en silence. Soutiens ceux qui mènent des combats invisibles. Rassure ceux qui ont peur. Restaure ceux qui sont fatigués. Étends ta main sur les miens. Que rien de mal n'approche. Que ni maladie, ni accident, ni ombre ne tombe sur cette maison. Tu es le Dieu qui veille quand personne ne voit. Tu es le gardien fidèle qui ne dort jamais. Garde les mariages, garde les enfants, garde les relations. S'il y a entre nous quelques tensions, quelques blessures non résolues, quelques distances dissimulées, que cette nuit soit le début de la guérison. Que la paix que tu répands ne soit pas seulement intérieure, mais qu'elle unisse aussi les cœurs, qu'elle réconcilie, qu'elle fortifie les liens, qu'elle nous aide à pardonner, à comprendre, à recommencer. Je te prie aussi pour ceux qui ne sont pas chez eux cette nuit, ceux qui voyagent, ceux qui travaillent de nuit, ceux qui sont à l'hôpital, ceux qui vivent dans la rue, ceux qui sont seuls, ceux qui pleurent en cachette. Que ta présence les atteigne là où ils se trouvent, que ta protection ne connaisse aucune frontière, que tes anges soient répandus dans la nuit, apportant secours, consolation, délivrance. Et s'il y a une porte restée ouverte, une vulnérabilité spirituelle qui a permis l'entrée de troubles, je te demande, ferme-la, Seigneur. Restaure les limites du sacré dans ce foyer. Si à un moment nous avons laissé entrer le monde avec ses voies, ses valeurs déformées,
ces influences pesantes, je te demande pardon. Purifie cette maison, qu'elle soit à toi, qu'il te plaise d'y habiter. Je te confie aussi la journée de demain. Même si elle n'est pas encore née, je la place déjà entre tes mains. Que le soin que tu m'as accordé aujourd'hui m'accompagne aussi quand le soleil reviendra. Pendant que je dors, prépare les chemins. Organise ce que je ne peux pas prévoir. Aligne ce qui est encore en désordre. Et que, dès le réveil, je ressente déjà ta présence me guider, m'orienter, me fortifier. Mais avant tout, Seigneur, j'ai besoin du repos de cette nuit, d'un repos véritable, d'un apaisement qui naît de la confiance. Apprends-moi à te faire confiance au point de ne plus m'inquiéter. Apprends-moi à me reposer au point de ne plus porter ce qui ne m'appartient pas. Je veux dormir comme quelqu'un qui sait qu'il a un Père souverain qui veille sur tout et que rien ne lui échappe. Alors maintenant je respire profondément et je t'abandonne tout, une fois encore. Mes pensées, ma santé, mes peurs, ma maison, mon âme, mes rêves. Je te les remets parce que je te fais confiance. Et je te fais confiance parce que je te connais. Tu es un Dieu fidèle, juste, bon, puissant, présent. Et ton amour est mon refuge. Place tes anges autour de mon lit. Que je ne fasse pas que m'allonger, mais que je m'endorme en paix. Que cette nuit ne soit pas une attente lasse du matin, mais une immersion sereine dans ton repos. Que ton esprit m'enveloppe comme un manteau doux, que ta voix soit la dernière à me toucher, et qu'en fermant les yeux je sache, je suis en sécurité. Merci de m'écouter, de me garder, de m'aimer. Cette nuit, je te bénis, même en silence. Je t'adore, même sans parole. Je te cherche, même dans l'obscurité. Et je me rends, une fois encore, à ta volonté. Que ton nom soit exalté dans cette maison. Que ton règne vienne sur ce foyer. Et que ton amour soit le gardien de mon sommeil. Au nom de Jésus, mon Seigneur et mon refuge éternel, je te prie et je me repose. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette nuit où tout ralentit, où les voix du monde se taisent et où seul le battement de l'âme demeure, je m'approche de toi les yeux fermés, mais le cœur éveillé. Et je viens, Seigneur, non avec de belles paroles, mais avec la foi, même petite, même tremblante, mais sincère. Je viens parce que, même au milieu de mes afflictions, je continue à croire. Et c'est cette foi, parfois fragile comme une flamme exposée au vent, que je t'apporte maintenant. Tu sais, Seigneur, qu'il y a des jours plus faciles, et d'autres où l'âme semble plus lourde que le corps. Il y a des douleurs que le coucher du soleil n'efface pas, des angoisses que la nuit fait remonter à la surface, comme si l'obscurité révélait ce que j'ai réussi à dissimuler pendant la journée. Et il y a aussi ces questions qui restent sans réponse, sur les pertes, les chemins interrompus, les rêves reportés. Mais malgré tout cela, je choisis de croire. Non parce que je comprends, mais parce que je te connais. Même lorsque tout m'incite à abandonner, même lorsque les circonstances crient que rien ne changera, je choisis ta vérité au-dessus de ma vision. Je choisis ton amour plutôt que ma peur. Je choisis ta promesse au lieu de ma douleur. Je choisis de marcher par la foi et non par la vue. Car la foi n'est pas l'absence de larmes, mais la décision de continuer à faire confiance, même les yeux mouillés. Tu as dit, Seigneur, que dans le monde nous aurons des tribulations, mais que nous devions avoir du courage, car tu as vaincu le monde. Évangile selon Jean, chapitre 16, verset 33. Et c'est cette certitude qui soutient mon âme. Tu as vaincu. La croix n'était pas la fin. La douleur n'a pas eu le dernier mot. La nuit obscure du vendredi s'est terminée par la lumière glorieuse du dimanche. Et si tu as vaincu, alors la victoire est inscrite sur tous ceux qui cherchent aujourd'hui à m'arrêter. Seigneur, parfois je me sens fatigué. Parfois mon cœur s'agite comme une barque au milieu de la tempête. Mais quand je me rappelle que tu es dans la barque, même endormi, je trouve la paix. Parce que je sais qu'un seul mot de toi suffit pour calmer la mer. Un seul ordre peut tout changer. Et même si le miracle n'est pas encore arrivé, ta présence est déjà un miracle suffisant pour moi. Je ne te demande pas cette nuit d'ôter tous les combats, mais de me donner la force pour les affronter. Rappelle-moi que ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force.
Ils s'élèvent avec des ailes comme des aigles. Ils courent et ne se lassent pas. Ils marchent et ne se fatiguent pas. Livre d'Ésaïe, chapitre 40, verset 31. Et si je trébuche, que ta main me relève. Si je pleure, que ta voix me console. Si je faiblis, que ta grâce me soutienne. Seigneur, dépose en moi une foi qui ne dépend ni de ce que je vois, ni de ce que je ressens. Une foi qui regarde vers le haut lorsque tout m'invite à regarder vers le bas. Une foi qui se souvient que ta fidélité ne change pas, même quand tout semble s'effondrer. Donne-moi des yeux spirituels pour voir au-delà du présent, pour voir avec les yeux du ciel, pour me souvenir que tes promesses ne sont pas limitées par le temps, ni conditionnées par mes émotions. Je sais que je ne verrai pas toujours les résultats immédiats de mes prières. Je sais que chaque larme ne sera pas recueillie maintenant, que chaque douleur ne sera pas guérie sur cette terre. Mais je sais aussi qu'il y a un temps déterminé pour chaque chose, et qu'aucune prière sincère ne se perd dans le vent. Tu recueilles chaque cri, chaque soupir, chaque supplication murmurée dans le noir. Car tu es un Dieu qui entend, qui voit, qui agit. Et même si la nuit demeure longue, je sais que les pleurs peuvent durer toute une nuit. Mais la joie vient au matin. Psaume 30, verset 5. Ce matin peut être demain, ou peut-être un peu plus tard. Mais il viendra. Parce que tu es fidèle. Parce que ta parole est vivante. Parce que ta promesse ne revient pas à vide. Parce que tu ne mens pas. Et tu ne te repens pas. Ce que tu as promis, tu l'accompliras. Ce que tu as commencé, tu le termineras. Seigneur, garde en moi l'espérance. Que je ne devienne pas amer à cause des déceptions. Que je ne me ferme pas à cause des frustrations. Que je ne m'endurcisse pas à cause des chutes. Mais que, même blessé, je continue de croire. Que, même meurtri, je continue d'avancer. Que, même fatigué, je continue d'espérer. Car je sais que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra me séparer de ton amour. Épître aux Romains, chapitre 8, versets 38 et 39. Et c'est cet amour qui me fortifie cette nuit. Un amour qui ne demande pas la perfection, mais l'abandon. Un amour qui ne réclame pas de performance, mais la communion. Un amour qui ne dépend pas de ma force, mais m'accueille dans ma faiblesse. Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9. Seigneur, quelle merveille de savoir que, même dans mes moments les plus vulnérables, tu es en train de me façonner. C'est pourquoi, même si la lutte continue, je refuse d'abandonner. Même si les vents soufflent fort, je refuse de lâcher le gouvernail de la foi. Même si je ne vois pas d'issue, je refuse d'arrêter de prier. Car je sais que tu es un Dieu qui agit dans le silence, qui travaille pendant que je me repose, qui prépare le chemin pendant que je te fais simplement confiance. Et dans cette confiance, je te remets le lendemain. Oui, Seigneur, le jour qui n'est pas encore né, les situations que je n'ai pas encore affrontées, les décisions que je n'ai pas encore prises, je remets tout entre tes mains. Que ta volonté soit faite, elle qui est bonne, agréable et parfaite. Je ne veux pas vivre dans l'anxiété, mais être guidé. Je ne veux pas vivre dans la peur, mais dans la foi. Je ne veux pas vivre dans la précipitation, mais reposer en toi. Et même si demain apporte des défis, je me lèverai en sachant que je ne suis pas seul. Que ton esprit m'accompagne, me dirige, me fortifie. Que ta parole sera une lampe à mes pieds. Que tes anges m'entoureront. Que ta grâce sera suffisante. Que ton amour sera constant. Que ta main sera ferme. Et que ton nom sera glorifié. Merci Seigneur, pour cette foi qui ne vient pas de moi, mais qui est ton don. Pour cette espérance qui ne dépend pas des circonstances, mais de ta promesse. Pour cette confiance qui me permet de dormir même au milieu de la tempête. Pour cette certitude que ton amour me suffit. Et tandis que le monde dort et que le temps suit son cours, je déclare que mon âme est ancrée en toi, que mon histoire est entre tes mains, que mon avenir n'est pas à la dérive,
mais alignée à ton plan éternel. Et qu'au réveil, mes yeux soient renouvelés. Que je vois non seulement ce qui est visible, mais ce qui est éternel. Que je vois ton action. Que je vois ta main me guider. Que je vois ta fidélité dans chaque détail. Et même si rien ne change à l'extérieur, que quelque chose change à l'intérieur. La foi, désormais plus solide. L'espérance, désormais plus vive. L'amour pour toi, désormais plus profond, car je sais en qui j'ai cru. Et je suis persuadé qu'il est puissant pour garder mon dépôt jusqu'à la fin. Deuxième épître à Timothée, chapitre 1, verset 12. En toi est ma confiance. En toi est ma victoire. En toi est mon repos. Et en toi, Seigneur, j'espère. Avec des larmes ou des sourires. Avec force ou avec fatigue. Avec des réponses ou avec le silence. Mais toujours, toujours avec toi. Au nom de Jésus, mon Sauveur et mon espérance éternelle, je prie. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que la nuit s'approfondit et que mon âme repose plus près de ton cœur, je viens conclure cette prière comme on scelle un pacte silencieux avec toi. Ce n'est pas une fin, mais une pause, car même lorsque mes lèvres se tairont et que mes yeux se fermeront, mon esprit continuera de t'adorer en silence. Je ne termine pas cette prière dans la précipitation, mais dans la révérence. Car ce moment avec toi a été sacré, il a été vrai, il a été nécessaire. Et avant de m'allonger pleinement, je te remercie encore une fois. Mais cette fois, Seigneur, ce n'est pas simplement une gratitude pour ce qui s'est passé ou pour les bénédictions visibles du jour. C'est une gratitude plus profonde, une reconnaissance qui vient de l'intime, non pour les circonstances, mais pour ta présence, pour la certitude que, peu importe ce que j'ai vécu, tu étais avec moi. Et cela, rien que cela, serait déjà suffisant. Merci de m'avoir soutenu même lorsque j'ai faibli, de ne pas avoir abandonné lorsque je me suis éloigné, de m'avoir rappelé avec tendresse et non avec reproche, de m'avoir restauré avec grâce et non avec exigence, de m'avoir accueilli avec amour et non avec condition. Comment ne pas te remercier pour un Dieu comme toi? Comment ne pas te livrer mon cœur pour ta fidélité? Tu m'as vu au début de cette journée, alors que je bâillais encore devant la lumière du matin. Tu étais avec moi dans les premières décisions, les premiers mots, les premières émotions. Tu as aussi vu mes erreurs, mes excès, mes oublis, mes gestes qui n'étaient pas selon ta volonté. Et pourtant, tu es resté. Tu ne t'es pas éloigné. Tu es allé avec moi jusqu'au bout. Et maintenant, en cette heure tardive, tu es encore là, écoutant chaque mot de cette prière avec l'attention d'un père aimant. C'est pourquoi, dans cette conclusion, je te consacre tout, chaque instant du jour qui est passé, chaque pas, chaque pensée, chaque action, ce que j'ai bien fait et ce que j'ai mal fait. Je te les présente comme une offrande sincère, non parfaite, loin de là, mais honnête. Et c'est cette honnêteté que je t'apporte, Seigneur. C'est tout ce que j'ai. Et c'est tout ce que je veux te donner. Je te consacre aussi celle que j'ai été aujourd'hui, les choix que j'ai faits, les sentiments que j'ai nourris, les paroles que j'ai prononcées, et même celles que j'ai tues. Je te consacre mon esprit, mon corps, mon âme, ce que j'ai donné avec joie et ce que j'ai retenu par peur. Je te consacre les rencontres et les malentendus, les victoires et les chutes. Tout cela fait partie d'un chemin que toi seul connais. Rien n'a échappé à ton regard. Et tout, même ce qui me paraît insignifiant, est entre tes mains. Je ne veux pas terminer cette journée seulement avec le sentiment d'avoir bien ou mal agi. Je veux la terminer avec la certitude qu'elle t'appartient. Et qu'en te remettant ce qui a été, je fais place à ce qui viendra. C'est pourquoi je te demande, transforme ce que j'ai vécu aujourd'hui en quelque chose qui contribue à ma croissance spirituelle. Que les douleurs deviennent sagesse. Que les erreurs deviennent apprentissage. Que les joies deviennent des souvenirs sacrés. Et que l'ordinaire devienne un autel. Seigneur, je te consacre aussi mon lendemain. Même sans savoir ce qui m'attend, je t'offre déjà ce qui viendra. Mes projets, mes engagements, mes paroles, mes rencontres.
que tout soit sous ton gouvernement, que mes pieds marchent sur des sentiers droits, que mes yeux soient guidés par ta lumière, que mon cœur soit ferme en toi, et que ma vie, tout entière, soit le reflet de ta présence. Mais par-dessus tout, Seigneur, je te consacre celle que je suis en train de devenir, car je sais qu'il ne s'agit pas seulement de jours meilleurs, mais d'un cœur de plus en plus semblable au tien. Je ne veux pas vivre à la recherche de circonstances favorables, mais d'une âme transformée. Je ne te prie pas uniquement pour des bénédictions matérielles, mais pour un esprit renouvelé, pour un caractère façonné, pour des attitudes qui te glorifient, pour une foi qui mûrit, pour une espérance qui ne s'éteint pas, pour un amour qui grandit. Continue, Seigneur, à me transformer, même si cela fait mal, même si cela me déconstruit, même si je dois désapprendre beaucoup de ce qu'on m'a enseigné. Je veux être un vase entre tes mains, même si cela signifie être brisé et recréé, même si je dois renoncer à ce que je pense être pour découvrir qui tu m'as appelé à devenir. Façonne-moi par ton amour, sculpte en moi ta volonté, et qu'à la fin de tout, je reflète ta gloire et non mon image. Dans ce repos qui m'attend maintenant, je désire me coucher avec la paix dans le cœur. Non parce que tout est résolu à l'extérieur, mais parce que je fais confiance à celui qui est à l'intérieur, ton esprit. Je sais que tu ne fais pas que marcher avec moi, mais que tu habites en moi. Et c'est la vérité la plus puissante que je puisse garder avant de dormir. C'est pourquoi je te remets mon corps, qu'il repose en sécurité. Je te remets mon esprit, qu'il se taise dans la paix. Je te remets mon âme, qu'elle se renouvelle dans le repos. Et je te remets mon esprit, qu'il continue de t'adorer, même pendant mon sommeil. Que chaque partie de moi soit enveloppée par ta présence. Qu'aucune ombre, aucune peur, aucune trace d'angoisse ne se lève contre ce repos. Que ma nuit soit sainte, que mon sommeil soit doux, que ton amour soit mon oreiller, et ta fidélité la couverture qui me réchauffe. Merci Seigneur pour tout ce que tu es, pour tout ce que tu as fait, pour tout ce que tu feras encore, pour tout ce que je suis en toi, car je ne suis pas seulement quelqu'un qui essaie de bien faire, je suis ton enfant, ton fils, ta fille, bien-aimé racheté accueilli par les mérites du Christ. Et cette identité est ce qui me soutient, même lorsque tout échoue, même lorsque tout m'échappe, même lorsque je me perds. Je reste à toi, et cela me suffit. Je déclare avec foi, le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Même dans la vallée, même dans l'obscurité, même dans la fatigue, le Seigneur est avec moi. Ta houlette me guide, ta voix me conduit, ton amour me soutient, ta présence me guérit, et ta promesse me garde. Et maintenant, Seigneur, comme celui qui conclut une conversation profonde avec un Père bien-aimé, je me tais. Mais le silence n'est pas absence, c'est révérence, c'est repos, c'est confiance. Car après tout ce que je t'ai dit, il ne me reste qu'à croire que tu as entendu, que tu prendras soin, que tu es déjà à l'œuvre. Et c'est pourquoi je peux me coucher et dormir en paix. Que cette prière soit gravée dans le ciel, que cette nuit soit scellée par ton amour, et que ma vie, Seigneur, continue d'être écrite par tes mains. Au nom de Jésus, à qui je remets tout et de qui j'attends tout, je prie, je fais confiance et je me repose. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce moment où le monde s'endort et où les bruits s'éteignent, je viens une fois de plus dans ta présence. Mais cette fois, Seigneur, ce n'est pas pour moi. Ce n'est pas pour te présenter mes désirs, mes peurs ou ma maison. Je viens intercéder pour ceux qui, peut-être en cette heure, n'ont même plus la force de prier. Je viens avec le cœur chargé de noms, de visages, de douleurs étrangères, car je sais que ton cœur est ému de compassion. Toi qui n'ignores pas le cri de l'opprimé et ne méprises pas les larmes du cœur brisé, entends aussi maintenant ma supplication en faveur de l'autre. Et dans ce silence de la nuit, je te supplie pour ceux qui souffrent. Ceux qui, pendant que beaucoup dorment, mènent des combats silencieux. Ceux qui ne trouvent pas le sommeil à cause de la douleur, de l'angoisse, du deuil ou de la solitude. Seigneur, je prie pour les malades, pour ceux qui sont alités dans des hôpitaux, dans des chambres sombres, dans le silence de la douleur,
pour ceux qui attendent un diagnostic, pour ceux qui subissent des traitements difficiles, pour ceux à qui l'on a dit qu'il n'y avait plus d'espoir. Je te supplie pour la guérison, Seigneur. Tu es le Dieu qui guérit encore. Tu es celui qui a ouvert les yeux des aveugles, relevé les paralysés, restauré les corps et rendu la vie. Et je crois que, même aujourd'hui, ton pouvoir demeure inchangé. Étends ta main sur les hôpitaux, sur les foyers où la maladie est entrée, sur les cœurs qui battent dans la peur. Que ton Saint-Esprit souffle la guérison là où règne le désespoir. Que le nom de Jésus soit proclamé sur chaque cellule, chaque organe, chaque système défaillant. Qu'il y ait restauration, qu'il y ait vie, qu'il y ait miracle. Mais, Seigneur, si le miracle physique ne se produit pas comme nous l'espérons, que vienne le miracle de la paix, cette paix qui dépasse la douleur, cette paix qui enveloppe dans la souffrance, cette paix qui ne dépend pas de la guérison, mais de la certitude de ta présence. Que la consolation de ton esprit soit comme une huile douce versée sur des blessures ouvertes. Qu'aucune douleur ne passe inaperçue devant toi. Je te supplie aussi pour ceux qui sont en deuil cette nuit, pour ceux qui ont récemment perdu un être cher, pour ceux qui ressentent encore l'absence comme un trou béant dans l'âme, pour ceux qui voient un lit vide, une chaise qui ne sera plus occupée, un silence là où il y avait des rires. Quelle douleur profonde, Seigneur, et comme il est difficile de faire face à ce qui ne reviendra plus. Mais tu es le Dieu de l'éternité, tu essuies les larmes, tu marches avec ceux qui pleurent, et c'est pourquoi je te demande, enveloppe ces cœurs d'une consolation que seul le ciel peut donner, que même sans comprendre les pourquoi, ils sachent qu'ils ne sont pas seuls. Qu'il y ait des étreintes invisibles, une présence réelle, un espoir renouvelé, qu'ils sachent qu'en Christ, la mort n'est pas la fin, mais la porte vers l'éternité. La mort de ses fidèles a du prix aux yeux du Seigneur, et ce réconfort dépasse toute explication humaine. Seigneur, j'intercède aussi pour les affligés, pour les anxieux dont la poitrine est oppressée, pour les déprimés qui peinent à trouver un sens à la vie, pour ceux qui pensent à tout abandonner, pour ceux qui pleurent sans savoir pourquoi, pour ceux qui portent un sourire le jour, mais pleurent en silence la nuit, pour ceux qui cachent leur douleur afin de ne pas inquiéter les autres. Pour eux, Seigneur, je te supplie avec urgence, visite les cœurs fatigués cette nuit, murmure à leur oreille qu'il y a encore de l'espérance, qu'il vaut encore la peine de se battre, qu'ils ne sont pas oubliés, qu'ils ne sont pas nés par hasard, que tu les vois, que tu les connais, que tu les aimes, que leur vie a de la valeur, que le temps des pleurs ne sera pas éternel, qu'un nouveau jour viendra, et qu'en attendant, tu marches à leur côté. Je pense maintenant à ceux qui dorment dans la rue, ceux qui n'ont pas de chambre chaude, pas de lit propre, pas de repas garanti, ceux qui sont exposés au froid, à la peur, à la violence, à l'abandon, ceux qui n'ont pas de nom dans les statistiques, mais ont une valeur éternelle devant toi. Protège ceux qui dorment sur les trottoirs, sous les ponts, dans les abris, que tes anges les entourent, qu'un geste d'amour les atteigne, qu'une opportunité surgisse, que quelqu'un tende la main, que quelque chose change, que quelqu'un les voie, que quelqu'un prie, que quelqu'un aime. Seigneur, j'intercède aussi pour ceux qui sont perdus spirituellement, ceux qui ne te connaissent pas, qui se sont éloignés, qui ont été blessés dans l'Église, qui ont été déçus par la foi, ceux qui se sont abandonnés au péché, au vice, à l'indifférence, ceux qui se moquent parce qu'ils n'ont pas encore compris, ceux qui marchent sans but. Je te supplie pour le salut de ces âmes. Touche les cœurs endurcis, brise les résistances, fais tomber les murs de l'incrédulité. Que ton Saint-Esprit fasse ce qu'aucun raisonnement humain ne peut accomplir, convaincre de péché, de justice et de jugement. Qu'il rencontre ton amour de manière réelle, qu'il voie la croix avec un regard nouveau, qu'il se rende non par peur, mais par amour, et qu'ils reviennent à la maison, comme le fils prodigue qui a découvert qu'il y avait encore une place à la table. Seigneur, cette nuit, je prie pour les familles, pour les mariages en crise, pour les enfants en rébellion, pour les parents épuisés, pour les foyers divisés. Que ta paix règne dans chaque maison,
Que ton amour réconcilie là où il y a éloignement. Que le pardon coule là où il y a blessure. Que la conversation renaisse là où règne le silence. Que la communion revive là où il y a distance. Visite les foyers cette nuit, Seigneur. Entre là où la porte est fermée par orgueil. Parle là où le dialogue s'est éteint. Guéris là où l'affection a été meurtrie. Je te supplie aussi pour ceux qui servent les autres en cette heure. Pour les professionnels de santé, pour ceux qui s'occupent des personnes âgées, pour ceux qui travaillent pendant que la majorité dort. Donne-leur de la force. Soutiens leur corps. Protège-les du mal. Récompense chaque geste. Et que, même dans la fatigue, ils sentent ta présence à leur côté. Et enfin, Seigneur, je prie pour ceux qui prient en ce moment même. Pour les intercesseurs anonymes qui portent le monde à genoux. Pour les guerriers invisibles qui pleurent pour d'autres. Pour ceux qui veillent dans des veillées solitaires. Fortifie ses cœurs, encourage ses fils et ses filles. Qu'ils sachent qu'ils ne prient pas en vain. Que chaque supplication est une semence devant ton trône. Seigneur, merci parce que je peux intercéder. Parce que le privilège de la prière, ce n'est pas seulement te demander pour moi, mais aussi élever d'autres devant toi. Et je sais que même quand mes mots échouent, ton esprit intercède pour nous par des soupirs inexprimables. Merci d'entendre non seulement ce que je dis, mais aussi ce que je ressens. Merci d'être le Dieu qui prend soin de moi et du monde autour de moi. Je laisse maintenant tous ces noms, ces visages et ces histoires au pied de la croix. Et je termine cette prière avec le cœur apaisé, sachant que tu es déjà en action. Car avant même que je demande, tu savais déjà. Et même si je ne vois pas les résultats, le ciel tout entier est en mouvement par amour. Au nom de Jésus, qui intercède pour nous auprès du Père, je prie et je fais confiance. Amen. Seigneur mon Dieu, alors que ce jour s'achève, dans le silence qui enveloppe tout autour de moi, j'élève ma voix et mon cœur pour te louer, non pas par obligation, ni par habitude, mais par pure gratitude et révérence. Car en regardant en arrière, à chaque pas fait, à chaque instant vécu, je te reconnais. Oui, Seigneur, tu étais là, dans chaque détail, dans chaque souffle, dans chaque rencontre. Et je ne peux que dire, merci, Père, pour ta présence constante. La nuit est tombée, et la création, dans toute sa beauté silencieuse, t'adore. Les étoiles brillent en révérence, les arbres se balancent sous le souffle de ton vent, les champs se taisent dans la paix, et même le vent semble savoir qu'il y a un Dieu qui gouverne tout. Le ciel nocturne, avec son immensité sans fin, est comme un voile de gloire qui couvre la terre, proclamant que tu es grand, Seigneur. Que tout a été fait par toi et pour toi. Aujourd'hui encore, ta main a soutenu le monde, et m'a soutenu moi aussi. Tandis que le soleil suivait son cycle, que les nuages dansaient dans le ciel, que les eaux suivaient leur cours, ma vie avançait sous ton regard attentif. Et maintenant que tout repose, je me recueille aussi, non seulement par fatigue, mais par révérence, car je reconnais que vivre un jour de plus est un don venant de toi. Je te loue, Seigneur, pour les petites choses, celles que tant ignorent dans le tumulte du quotidien, mais qui sont des miracles quotidiens pour ceux qui ont des yeux spirituels. Je te loue pour l'air que je respire, pour les battements silencieux du cœur, pour les paroles prononcées, pour les gestes reçus, pour les étreintes offertes. Je te loue pour le fait de pouvoir voir, entendre, ressentir, pour chaque sensation du corps, pour chaque pensée de l'esprit, pour chaque émotion vécue. Tout cela est un don, et le don révèle le donateur. Je te loue pour chaque porte ouverte, mais aussi pour chaque porte fermée, car je sais que même les noms que je reçois font partie de ton soin. Je te loue pour les chemins que j'ai parcourus, pour les choix faits avec sagesse, et même pour ceux faits avec crainte, mais que tu as, dans ta grâce, redirigé. Tu es le Dieu qui écrit droit sur des lignes courbes, qui transforme les chutes en pas solides, qui fait naître la beauté du chaos et l'ordre du vide. Je te loue, Seigneur, pour les personnes qui ont croisé mon chemin aujourd'hui, pour les sourires aperçus, pour les gestes de gentillesse reçus, pour les paroles qui m'ont touché, et aussi pour les conversations difficiles, pour les rencontres éprouvantes, pour les situations qui m'ont sorti de ma zone de confort. Car même dans ces moments,
Ton dessein est à l'œuvre. Rien n'est aléatoire. Rien n'échappe à ton plan. Je te loue pour les moments de silence, ceux où je me suis arrêté un instant, et j'ai perçu que ton esprit était là, même sans parole. Je te loue pour les prières murmurées, pour les larmes qui n'ont pas coulé mais qui ont brûlé dans mes yeux, car tu les as vues. Je te loue pour les réponses reçues et pour celles qui sont encore en chemin, pour l'espérance qui demeure en moi, même dans les jours d'ombre. Et je te loue aussi, Seigneur, pour les œuvres de ta création. Car même si le monde s'obstine à oublier, la nature continue à proclamer ton nom dans chaque détail. La fleur qui éclot sans spectateur, l'oiseau qui chante sans attendre d'applaudissements, la rivière qui coule sans se soucier de sa destination, le ciel qui se colore chaque matin et chaque soir d'une nouvelle teinte. Tout parle de toi, tout te glorifie. Et moi, ce soir, je m'unis à cette symphonie invisible d'adoration. Tu es le Dieu des saisons, des marées, des cycles de la vie. Tu es le Dieu de la pluie qui tombe et de la sécheresse qui instruit, de la chaleur qui réchauffe et du froid qui rapproche. Tu es le Dieu de l'ordre cosmique et du détail le plus intime de l'âme humaine. Et cela m'émerveille, Seigneur, de savoir que celui qui a créé les galaxies connaît aussi mes pensées, que le maître des planètes est aussi le gardien de mon cœur. Aujourd'hui, Seigneur, j'ai vu ta main dans la simplicité, dans un coucher de soleil qui m'a arraché un soupir, dans un geste inattendu de quelqu'un, dans un verset que j'ai lu sans l'avoir prévu, dans un bon souvenir qui a réchauffé mon cœur. Tout cela, des gouttes de ton amour dispersées sur mon chemin, comme des indices que tu étais là tout au long du jour. Je te loue pour les fois où tu m'as sauvé sans que je le sache, pour les délivrances que je ne connaîtrai jamais ici-bas, mais qui étaient bien réelles, pour le danger qui m'a entouré sans me toucher, pour la tentation qui a été repoussée, pour le mal qui a été bloqué, pour le combat spirituel que tu as remporté en ma faveur alors que je poursuivais ma journée sans m'en rendre compte. Tu es grand, Seigneur, et grandes sont tes œuvres invisibles. Je te loue, Seigneur, pour les promesses qui ne sont pas encore accomplies, car même avant de les voir, je les célèbre déjà. Ta parole est ferme, immuable, vivante, et si tu as promis, cela arrivera. C'est pourquoi je te loue non seulement pour ce que j'ai vécu aujourd'hui, mais aussi pour ce que tu as déjà préparé pour moi, même si mes yeux ne l'ont pas encore vu. Je te loue, Seigneur, car ton amour est immérité, mais constant, car ta grâce est scandaleuse, mais réelle, car ta miséricorde se renouvelle chaque matin, et aujourd'hui n'a pas fait exception. Merci de m'aimer sans réserve. Merci de ne pas abandonner. Merci de continuer à croire en ce que je peux devenir, même quand moi, j'en doute. Et ce soir, devant ce ciel étoilé qui t'exalte en silence, je m'unis à la création pour dire « Tu es digne, Seigneur ». Digne de toute gloire, de tout honneur, de toute louange. Digne des mots dits et de ceux que je ne saurais jamais dire. Digne des chants, des larmes, des silences et des gestes les plus simples d'adoration. Digne, car tu es saint. Digne, car tu es éternel. Digne, car tu es bon, toujours bon. Et si ce jour a été difficile, je te loue quand même. Car la difficulté n'efface pas ta fidélité, car le combat n'annule pas ta présence, car les pleurs ne font pas taire ta voix, car la nuit noire ne peut cacher la lumière de ta gloire. C'est pourquoi je te loue, avec mon âme, avec mon esprit, avec tout ce qui est en moi. Comme l'a dit le psalmiste, mon âme bénit l'Éternel, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Psaume 103, verset 1. Et avant que le sommeil ne m'envahisse totalement, je dépose ces mots comme un autel. Que toute la création t'adore, que tout ce qui respire te loue, et que ma vie, Seigneur, soit un chant d'amour ininterrompu pour toi. Au nom de Jésus, avec un cœur brisé et les yeux tournés vers le ciel, je prie et je t'exalte. Amen. Seigneur, mon Dieu, avant que cette nuit ne m'emporte vers un profond repos, avant que le sommeil ne me couvre de son manteau silencieux, je viens à toi, une fois de plus. Mais cette fois, les yeux tournés non seulement vers ce qui est passé, mais aussi vers ce qui s'annonce. Car demain approche déjà.
Je ne le vois pas encore clairement, mais j'en ressens déjà le poids. Et c'est pourquoi je m'agenouille devant toi, Père, non pas pour demander des richesses, ni des réponses immédiates, mais pour te supplier de me donner la force qui vient d'en haut, la force qui ne s'épuise jamais, la force qui naît de ta grâce. Seigneur, je sais que le nouveau jour apportera ses propres défis. Il y aura des décisions à prendre, des chemins à choisir, des mots à dire, des émotions à maîtriser. Et je l'avoue, sans toi, je n'y arrive pas. Sans ta présence, je me perds. Sans ta lumière, je trébuche. C'est pourquoi, dans cette prière, mon cri est direct. Fortifie-moi, ô Dieu. Fortifie-moi au plus profond. Fortifie-moi à l'intérieur, là où personne ne voit, là où toi seul peux toucher. Renouvelle mes forces, comme le dit ta parole. Mais ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent le vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent pas. Ils marchent et ne se fatiguent pas. Ésaïe chapitre 40, verset 31. Voilà ce que je te demande. Que la fatigue du jour écoulé ne me vole pas l'espérance du jour à venir. Que, même épuisé, je me lève demain avec un nouvel élan, un cœur ferme, des pieds préparés, des yeux brillants de foi. Seigneur, donne-moi du courage, car les défis de la vie ne crient pas toujours. Parfois, ils se cachent entre les lignes. Ils se présentent sous forme de routine, de petits doutes, de confrontations silencieuses. Et sans m'en rendre compte, mon âme s'épuise. C'est pourquoi je veux être revêtu de ton armure, celle qu'on ne voit pas, mais qui protège l'âme. Revêtu de foi, de justice, de paix, de ta parole. Non par la force du bras, mais par la puissance de l'esprit. Qu'aucune flèche ne m'atteigne, qu'aucune parole contraire ne m'arrête, qu'aucune pensée toxique ne m'envahisse, qu'aucune critique ne m'abatte, qu'aucun mensonge ne me détourne, qu'aucun doute ne me corrompe, qu'aucune circonstance ne m'éloigne de toi. Que le nouveau jour me trouve déjà enraciné dans ta présence. Aide-moi, Seigneur, à ne pas vivre demain avec crainte. Car souvent, au moment de me coucher, l'anxiété tente d'envahir mon repos. Les responsabilités me visitent comme des ombres, les engagements murmurent leur poids. Mais aujourd'hui, je rejette ce cycle. Aujourd'hui, je déclare que mon lendemain est entre tes mains. Et s'il est entre tes mains, alors je peux dormir en paix. Car celui qui garde mon avenir est le même qui a soutenu mon passé. Seigneur, accorde-moi la grâce d'affronter tout ce qui viendra. La grâce de sourire quand j'aurai envie de pleurer. La grâce de me taire quand le silence sera plus sage. La grâce de parler avec amour, même quand la colère voudra jaillir. La grâce de pardonner encore. La grâce de recommencer. La grâce de continuer à essayer. La grâce de ne pas abandonner. Je ne sais pas ce que le nouveau jour apportera, mais je sais qu'il apportera, toi, ô Dieu, et cela me suffit, car chaque matin qui se lève est le fruit de ta volonté. Chaque soleil qui paraît témoigne de ta fidélité. Chaque souffle nouveau me rappelle ta miséricorde. Alors, aussi difficiles que soient les défis, je ne suis pas seul. J'ai ta promesse, j'ai ta présence, j'ai ta force. Fortifie-moi, Seigneur, dans le domaine des émotions, car parfois, le plus grand combat n'est pas à l'extérieur, il est en moi. Ce sont les pensées qui m'écrasent, ce sont les émotions qui vacillent, c'est le cœur qui hésite. C'est pourquoi je te demande, apaise mon âme, stabilise mon être intérieur, que je me réveille, non seulement avec de l'énergie dans le corps, mais avec la paix dans le cœur, avec la clarté d'esprit, avec le focus, avec la légèreté, avec l'équilibre. Apprends-moi la constance, à ne pas réagir selon les vents, mais selon ton esprit. À ne pas être esclave des circonstances, mais serviteur de ta volonté. Que je ne sois pas gouverné par la peur, mais par la foi. Que je ne cède pas à l'impatience, mais que j'attende avec confiance. Que je ne me déplace pas par angoisse, mais par direction divine. Seigneur, prépare aussi mes relations. Que je sois un instrument de paix là où règne le conflit. Que je prononce des paroles qui édifient et non qui blessent. Que ma présence, partout où j'irai, soit lumière, non parce que je suis meilleur,
mais parce que ton esprit vit en moi. Que je sois la réponse à la prière de quelqu'un, que mon geste guérisse, que mon étreinte console, que mon regard dise « tu n'es pas seul ». Et si demain surgissent des problèmes que je ne soupçonne même pas aujourd'hui, si des pressions, des épreuves, des pertes ou des décisions difficiles se présentent, alors que ma foi soit plus grande que ma peur, que je me souvienne de qui tu es, que je me rappelle tes promesses, que je reconnaisse ta voix au cœur de la tempête, que je me lève comme un guerrier air du royaume, non pas par la force humaine, mais par la puissance de l'esprit, que ma vie de demain soit le reflet de la prière d'aujourd'hui, que ce que je dis maintenant ne reste pas seulement des mots et des soupirs, mais devienne action, posture, fermeté. Donne-moi la sensibilité spirituelle, Seigneur, pour percevoir tes touchés pendant la journée, pour entendre tes avertissements au milieu de la précipitation, pour reconnaître tes signes dans les détails, pour suivre tes conseils, même s'ils contredisent mes attentes. Donne-moi le discernement, pour savoir quand parler et quand me taire, quand agir et quand patienter, quand persévérer et quand me retirer, quand servir et quand me reposer. Ravive en moi, Seigneur, la passion de ton appel, que je ne devienne pas froid, mécanique, indifférent, que je ne transforme pas ma vocation en fardeau, que je continue à croire au bien, à la transformation, à ton œuvre en moi et à travers moi, que les épreuves ne m'endurcissent pas, mais m'approfondissent, que les combats ne m'éloignent pas, mais me rapprochent de toi. Et si demain je tombe, si je trébuche sur mes propres faiblesses, si je me sens épuisé, si je pêche, que je ne me cache pas de toi, mais que je cours dans tes bras, que je ne m'accuse pas, mais que je me rende à toi, que je n'abandonne pas, mais que je me relève, car ton amour est plus grand que mes fautes, car ta grâce est plus forte que ma honte, car la croix est mon point de départ, non de condamnation. Alors, Seigneur, avec foi et révérence, je consacre maintenant le jour qui n'a pas encore commencé. Je te remets les chemins que je ne connais pas encore, les visages que je ne verrai que demain, les paroles que je n'ai pas encore prononcées. Je te remets tout, car je te fais confiance. Et je te fais confiance parce que je te connais. Et je te connais parce que j'ai déjà été aimé, restauré et soutenu par toi tant de fois. Que mon réveil soit léger et ma marche assurée. Que ma voix proclame la vérité et que mon cœur demeure humble. Que je vive comme un racheté. Que demain me trouve prêt à glorifier ton nom, même au milieu du combat. Seigneur, fortifie-moi, pas seulement pour résister, mais pour vaincre. Pas seulement pour survivre, mais pour fleurir. Pas seulement pour exister, mais pour vivre avec intensité, avec but, avec foi ardente, avec un amour inébranlable. Car tu es ma force, tu es mon bouclier, tu es mon rocher, tu es mon espérance. Et avec cette certitude, je peux dormir en paix. Car je sais que demain, quand mes yeux s'ouvriront, ta grâce m'accueillera à nouveau. Et tout recommencera. Avec foi, avec courage, avec espérance. Au nom de Jésus, la force qui me soutient, je te prie. Amen. Seigneur, mon Dieu et mon repos, j'en suis arrivé, là. Une journée entière a coulé devant moi, comme une rivière qui suit son cours, emportant avec elle des joies, des luttes, des décisions, des surprises et des silences. Et maintenant, dans le silence de la nuit, alors que tout commence à se reposer, je viens à toi avec ce qu'il me reste. La fatigue du corps, le poids de l'esprit, la sensibilité de l'âme, et ce profond désir de me reposer en toi. Oui, Seigneur, j'ai besoin de repos. Mais pas simplement de poser la tête sur un oreiller, pas simplement d'éteindre les lumières et d'attendre le sommeil. Ma supplication va au-delà du sommeil. C'est la paix avant le repos, la sérénité qui apaise les bruits de l'âme, le soulagement qui ne vient pas d'un médicament, mais de ta présence. Je veux dormir avec toi à mes côtés, Seigneur. Non comme quelqu'un qui s'isole, mais comme quelqu'un qui s'abandonne. Car toi seul connais ce que je porte. Toi seul sais ce qui me pèse, ce qui n'est pas encore résolu, ce que j'ai tenté de cacher à moi-même. Toi seul vois ce qui trouble mon cœur,
même lorsque tout semble calme à l'extérieur. C'est pourquoi je ne peux rien te cacher, et je ne veux pas non plus. Je désire seulement m'allonger dans tes bras et me reposer comme un enfant fatigué, sachant que le Père est là, veillant sur tout. Seigneur, accorde-moi la sérénité. Cette sérénité qui ne s'explique pas mais qui se ressent. Celle qui descend lentement et apaise tout. Cette paix, comme tu l'as dit, qui surpasse toute intelligence. Épître aux Philippiens, chapitre 4, verset 7. Je veux la ressentir maintenant. Je veux qu'elle coule en moi comme une huile douce, calmant mes pensées, relâchant les tensions, adoucissant les peurs, dissipant les crispations. Que les pensées qui insistent pour rester, les projets, les inquiétudes, les regrets, les conversations inachevées, soient maintenant remises entre tes mains. Je ne veux pas dormir l'esprit prisonnier de ce que je ne peux plus changer. Je ne veux pas non plus me réveiller déjà anxieux, pour ce qui n'est pas encore arrivé. Je veux le présent, dans ta présence, le présent sacré, où tout se tait et où ta voix me berce. Car je sais que je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, me fais reposer en sécurité. Psaume 4, verset 8. Quelle belle promesse. Non seulement dormir, mais dormir en sécurité. Protégé, gardé, non par des murs, ni des serrures, ni des alarmes, mais par ton regard qui ne se ferme jamais, par ta vigilance qui ne faillit jamais. Accorde-moi un repos qui restaure, Seigneur, un repos qui répare, qui guérit non seulement le corps, mais aussi l'âme. Qui recoue ce que le jour a déchiré, qui remplit les vides laissés par la précipitation, qui efface doucement les traces de douleur, d'usure, d'agitation. Que chaque cellule de mon corps soit visitée par ta paix. Que chaque battement de mon cœur s'aligne sur ton amour. Donne-moi un sommeil profond, Seigneur, mais pas seulement profond, sain. Un sommeil sans sursaut, sans agitation, sans cauchemar. Qu'il soit comme une plongée dans une mer paisible, où tout repose. Que ma respiration suive le rythme de ta paix. Que mon esprit se déconnecte, non par épuisement, mais par confiance. Que mon corps se repose, parce qu'il sait qu'un Dieu veille sur tout. Et si durant la nuit je me réveille, pour une raison quelconque, même dans la plus profonde obscurité, que ma première pensée soit pour toi, que je me souvienne que je ne suis pas seul, que même là, entre deux songes, tu es encore avec moi. Que la pièce soit silencieuse, mais que le ciel continue d'agir en ma faveur. Seigneur, couvre-moi de ton manteau. Oui, ce manteau invisible d'amour, de soin, de sollicitude éternelle. Que je me sente enveloppé dans tes bras cette nuit. Que l'oreiller accueille non seulement ma tête fatiguée, mais aussi mes inquiétudes, sachant que tu prendras soin de tout pendant que je dors. Garde ma maison, mon foyer, mes êtres chers. Que ta présence soit dans chaque recoin, dans chaque pièce, comme une lumière douce, comme une mélodie silencieuse qui berce le repos de tous. Que nul mal n'approche, que nul esprit de peur ne trouve de place, que nul trouble ne résiste à ta paix. Qu'il y ait silence et protection, et même dans les endroits les plus lointains, Seigneur, où tes enfants se retirent ce soir, que cette même paix arrive jusqu'à eux. Dans les hôpitaux, les maisons de retraite, les prisons, les chambres solitaires, les refuges, les foyers marqués par la douleur, que ton souffle divin atteigne chacun d'eux, qu'ils sachent qu'ils ne sont pas seuls. Seigneur, le repos est plus que le sommeil, c'est la confiance, c'est l'abandon, c'est relâcher le contrôle. C'est dire, je ne peux pas tout résoudre ce soir, et c'est d'accord, parce que tu tiens les commandes. Alors, apprends-moi à me reposer ainsi, sans résistance, sans culpabilité, sans peur, comme celui ou celle qui comprend qu'il est aimé, même dans le silence, qu'il est gardé, même en dormant, qu'il est entouré, même sans en avoir conscience. Renouvelle en moi, Seigneur, ce qui s'est épuisé, les émotions qui se sont vidées, les forces qui se sont dissipées, les espérances qui ont vacillé. Que ton Saint-Esprit agisse en moi pendant que je dors. Que ce repos ne soit pas seulement physique, mais aussi spirituel. Qu'il y ait guérison. Qu'il y ait révélation. Qu'il y ait restauration. Je veux me réveiller changé demain.
Non parce que la vie aurait miraculeusement changé, mais parce que j'aurais été transformé en dormant en toi. Parce que ton repos est sain, parce que ta présence transforme, parce que lorsque je me couche en toi, je ne fais pas que m'endormir, je renais. Que cette nuit soit comme un autel sur lequel je dépose tout. Que mon lit devienne le lieu où je t'offre la chose la plus précieuse que j'ai en cet instant. La confiance que je peux me reposer, parce que je sais en qui j'ai mis ma foi. Et même si je ne comprends pas tout, même si certaines douleurs sont encore là, même si certaines réponses n'ont pas encore été données, je me repose, parce que tu es Dieu, et cela me suffit. Seigneur, comme l'a dit le psalmiste, il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Psaume 127, verset 2. Quel mystère glorieux, quel amour généreux, quelle promesse si douce. Alors je te prie, pendant que je dors, accorde-moi ce que seul ton amour peut offrir. Touche ce qui a besoin d'être guéri. Parle à ce qui doit être réveillé. Redresse ce qui est courbé. Construis ce qui doit naître. Que je ne me réveille pas seulement avec des rêves, mais avec une direction, une vigueur nouvelle, une foi renouvelée. Et si demain je ne me souviens pas exactement de tout ce que je t'ai dit maintenant, que mon âme s'en souvienne, que mon esprit emporte avec lui cette paix, que ton sceau reste sur moi. Je me repose en toi, Seigneur, et en toi le repos c'est la paix, c'est la guérison, c'est la vie, c'est le renouveau, c'est une promesse vivante. Au nom de Jésus, le Prince de la paix, je prie, je m'abandonne et je me repose. Amen. Seigneur mon Dieu, la nuit est déjà bien avancée et les derniers sons du monde commencent à s'éteindre. Dehors, tout se repose. Et ici, au-dedans, dans mon cœur, moi aussi je veux me taire, non par manque de vie, mais par excès d'espérance. Car malgré tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, malgré ce que je porte encore, malgré ce que je ne comprends pas encore, mon âme repose en toi, Seigneur, dans la paix et la confiance. Je ne viens pas maintenant pour te demander encore. Je viens pour affirmer ce que je sais déjà. Et même si, parfois, mon esprit chancelle, mon âme se lève dans cette prière et déclare avec assurance, « Tu es digne de ma confiance. Tu es le rocher de ma foi. Tu es le Dieu de mon espérance. » Oui, Seigneur, je crois. Je crois, même si mes yeux ne voient pas. Je crois, même lorsque la réponse semble tarder. Je crois, même lorsque le chemin est étroit et que l'horizon est flou. Car ma foi ne repose pas sur les circonstances, mais sur ta parole, qui demeure éternellement. Comme il est écrit, le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront point. Matthieu, chapitre 24, verset 35. C'est pourquoi je me repose, car tes promesses me soutiennent. Des promesses qui ne changent pas avec le temps, qui ne vieillissent pas, qui ne s'usent pas. Des promesses qui sont nées dans ton cœur et ont été scellées sur la croix. Seigneur, je réaffirme en cette prière mon espérance. L'espérance que, quoi qu'il advienne demain, tu seras avec moi. Que ta présence sera mon bouclier. Que ta voix sera mon guide. Que ton amour sera mon refuge. Que ton esprit sera ma source. Que je ne marcherai pas seul, car tu as promis. Et voici, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Matthieu chapitre 28, verset 20. Seigneur, je te fais confiance. Non pas avec une confiance fragile, faite de sensations passagères, mais avec une confiance forgée par l'expérience. Je t'ai déjà vu agir quand tout semblait perdu. Je t'ai senti près de moi quand plus personne n'était là. J'ai goûté à ta fidélité, même lorsque je ne la méritais pas. Et c'est pour cela que je te fais confiance. Je fais confiance à ton temps. Je fais confiance à tes processus. Je fais confiance à tes silences. Je fais confiance à ta justice. Je fais confiance à ton amour. Je te fais confiance, même lorsque le monde entier me pousse à abandonner. Cette nuit, Seigneur, je te consacre non seulement mon repos, mais toute mon existence. Tout ce que je suis, tout ce que je fais, tout ce que je rêve, tout ce que je crains, tout ce que j'espère, tout ce que j'ignore encore. Que tout soit à toi, que tout serve à ta gloire. Et lorsque j'ouvrirai les yeux au nouveau jour qui viendra, que je n'oublie pas cette offrande, que demain me trouve encore tien, encore dépendant, encore abandonné, que mon réveil soit un acte d'adoration,
Que mes premières pensées soient pour toi. Que mon souffle soit prière. Que mes pas soient louange. Car je ne veux pas vivre pour moi-même. Je veux vivre pour toi. Je veux que mon travail te glorifie. Je veux que mes relations te reflètent. Je veux que mes paroles portent ta lumière. Je veux que mes gestes soient semences de ton royaume. Que le nouveau jour soit plus qu'un simple cycle d'horloge. Qu'il soit une nouvelle occasion de vivre avec un but. Que je ne gaspille pas le souffle de vie que tu me donneras au matin. Que je ne marche pas comme quelqu'un sans direction, mais comme quelqu'un qui porte le ciel en lui. Et si les défis viennent, et je sais qu'ils viendront, que je les affronte avec courage, car je te fais confiance. S'il y a des épines, qu'il y ait aussi le souvenir que ton amour me précède. S'il y a des chutes, que je me relève par la force de ta grâce. S'il y a des larmes, qu'elles arrosent l'espérance qui grandit en moi. Seigneur, ma vie est entre tes mains, et il n'y a pas de lieu plus sûr. Même lorsque tout semble incertain, même lorsque les plans échouent, même lorsque les forces me manquent, en toi, j'aurai toujours un nouveau départ. C'est pourquoi, dans cette prière qui scelle la nuit, je dis à mon cœur, espère en l'Éternel. Fais-lui confiance. Il est ton secours, il est ton soutien, il est ton refuge, il est ton Dieu. Et maintenant, avec révérence et tendresse, je te demande, Saint-Esprit, viens, viens sur moi, viens sur cette maison, viens sur cette chambre, viens sur ce repos, scelle cette prière de ta présence. Couvre-moi de ton silence sacré, conduis-moi à un repos profond et restaurateur. Parle à mon esprit pendant mon sommeil. Agis en moi là où je ne sais pas mettre de mots. Touche les endroits que moi-même je ne comprends pas. Apaise ce qui bouillonne encore. Réchauffe ce qui est encore froid. Réveille ce qui dort encore. Et lorsque le soleil se lèvera, que je sois comme une terre prête à fleurir. Que je me lève non seulement reposé, mais rempli de ton onction, prêt à vivre, prêt à aimer, prêt à servir, prêt à glorifier ton nom de tout ce que je suis. Seigneur, voici mon offrande ultime, voici ma déclaration de foi, voici mon alliance renouvelée. Je m'endors, mais je ne conclus pas, car en toi, le sommeil est une pause entre deux actes d'adoration. C'est pourquoi, même lorsque mes yeux se ferment, mon âme continue de dire « Tu es bon, tu es fidèle, tu es digne. Tu es mon Seigneur, tu es mon espérance, tu es mon tout. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.